Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Kali ini kita akan belajar tentang biografi Imam Malik bin Anas. Beliau memiliki postur tubuh yang bagus, yang indah dan memiliki mata yang biru. Nah, kalau kita apa bahasanya itu? Saya kurang tahu. Pelopak ya, atau bukan pelopak. Biji mata kita biasanya itu ada yang berwarna coklat. Nah, coklat ini beliau tidak. Kita kalau orang Asia biasanya orang Indonesia berwarna coklat, kalau beliau tidak. Beliau berwarna biru. Maka beliau itu indah, syakelnya itu indah, bagus. Kemudian mari kita akan belajar masuk kepada pembahasan siapa sosok Imam Malik bin Anas. Satu dari 4 madhab yang tersebar di seluruh penjuru dunia hari ini ialah diantaranya yang kita sering dengar dengan sebutan madhab Maliki. Madhab Maliki itu yang mendirikan adalah atau yang diadopsi ilmu-ilmunya itu adalah dari ilmu Imam Malik bin Anas. Huwa imamu daril hijrah. Beliau adalah imam daril hijrah, yakni Madinah. Imam di Madinah. Imam di sini menjadi rujukan bagi orang-orang yang ingin tahu tentang keislaman, ingin tahu tentang hukum-hukum dan seterusnya. Wulida sanah 93 lil hijrah. Beliau lahir pada tahun 93 Hijrah. Wahwa sahibul Muwatta. Beliau adalah penulis daripada kitab Al-Muwatta. Al-Muwatta itu adalah kitab hadis yang beliau tulis fil fiqhi alladhi wada'ahu fi 40 sanah. Yang mana beliau itu menulis daripada kitab beliau itu prosesnya itu sampai 40 tahun. Maka jangan heran apabila kitab-kitab para ulama terdahulu itu sangat-sangat bermanfaat dan bisa menjadi rujukan oleh orang-orang. Itu bukan prosesnya itu singkat. Tidak dengan proses yang singkat ditulisnya. Melainkan beliau menulisnya prosesnya itu selama 40 tahun. 40 tahun. Bayangkan 40 tahun. Masya Allah. Wa innama sammahu bil Muwatta lianna kulla fuqaha'il madinati wata'uhu alaihi. Sesungguhnya dinamakan Muwatta, kitab Muwatta, karena para fuqaha Madinah, orang-orang Madinah, orang-orang alim pada masa itu di Madinah, itu mereka sepakat dengan kesahihan daripada kitab tersebut. Wa mimma yurwa anhu fi ta'zimihi li hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau di antara manaqibnya, di antara profil beliau itu sangat menghormati yang namanya hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana beliau menghormati hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam? Annahu kana la yuhadditsu illa wa huwa ala wudu'in. Beliau tidak mengucapkan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam kecuali dalam keadaan sudah berwudu, suci. Buktinya apa? Ada satu kisah. Wa sa'alahu yauman rajulun fit tariqi. Suatu ketika ada seorang pemuda bertanya kepada beliau. An hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faghadiba wa qala tas'aluni 'anil hadithi fit tariqi wa daraba sa'ila 20 sautan. Beliau ditanya oleh seorang pemuda di jalan. Wahai Imam Malik, bagaimana pendapatmu tentang hadis ini? Kemudian beliau marah.
kamu tanya saya tentang hadis, sedangkan kita sedang di jalan kayak gini gitu. Bahasa seperti itulah bahasa beliau kalau kita terjemahkannya. Maka marah beliau. Akhirnya beliau bilang, wah, kamu nggak ada hormatnya dengan hadis Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya beliau sendiri kemudian mengambil apa mungkin bahasa kita apa sejenis alat itu, kemudian dipukulkan kepada orang yang bertanya tadi. Ya mungkin itu muridnya dalam keadaan ingin mendidik muridnya atau bagaimana, wallahu a'lam. Beliau pukulkan atau beliau cambukkan kepada orang yang bertanya tadi. Kenapa beliau lakukan itu? Karena orang tadi tidak beradab dengan hadis Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kalau Imam Malik ya, hidup pada masa kita sekarang ini, mungkin semua kita ini sudah dicambuk. Kenapa? Karena ya kita kapan mau mengucapkan hadis, ya kita ucapkan. Kurang adab kita sebagaimana yang kurang adab kita daripada adab yang diterapkan oleh Imam Malik bin Anas terhadap hadis Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Namun ini pembelajaran untuk kita agar kita lebih berhati-hati lagi dan lebih sopan lagi, lebih hormat lagi kepada hadisnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Bisalah sebelum kita belajar, misalkan sebelum masuk kelas kita berwudu, menjaga kesucian dan menghormati daripada ilmu-ilmu yang disampaikan oleh guru-guru kita. Kemudian wa kana muhibban li ali baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, faruwiya anhu annahu qala uhibbu min ad-dunya thalathan mulazamatu turbatihi ay al-Madinah wa mujawaratu rawdatihi wa mahabbatu ahli baitihi. Jadi kalau kita ditanya kamu suka apa? Kita bakal jawab saya suka duren. Kita bakal jawab saya suka jalan-jalan. Kita bakal jawab saya suka tidur misalkan. Kita bakal jawab saya suka naik gunung misalkan. Tapi beliau tidak. Hobi beliau di dunia ini, kata beliau, uhibbu minad dunya thalatha. Kalau kalian tanya saya di dunia ini saya suka apa? Saya suka 3 hal saja. Pertama, mulazamatu turbatih. Saya senang di Madinah. Berlama-lama di Madinah saya senang. Kenapa? Karena ini tanah diinjak oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam semasa hayatnya. Kedua, mujawaratu raudatihi. Senantiasa berlama-lama di raudhahnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Raudhah itu antara makom beliau dengan mimbar. Ya, jadi beliau dulu tuh punya kamar, kemudian di kamar ini, ya kamar ini langsung berdempetan dengan masjid. Kemudian kamar ini di depannya itu langsung ada mimbar tempat beliau khutbah dan tempat beliau berimam. Dan di antara mimbar dan tempat khutbah ini disebut raudhah, taman, yakni taman di mana di situ kita bisa berdoa, di mana kita di situ bisa mengenang Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kata beliau, wa mujawaratu raudatihi. Hiyal qabru alladhi dhamma al-jasad an-nabawiyya at-tahira wa summiyat raudatan li'annahu sahha anhu qawluhu ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil jannah wa qad dufina fi baitihi fi hujrati sayyidah Aisyah. Jadi yang dimaksud raudah di sini adalah ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil jannah. Antara rumahku dan mimbarku itu adalah taman daripada taman-taman surga. Seperti itu. Jadi Sayyidina Imam Malik senang berlama-lama di situ. Wa mahabbatu ahli baitihi, dan mencintai, yang ketiga, mencintai ahlu baitnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang pertama itu beliau senang di Madinah. Di situ hidupnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kedua, beliau senang lebih khusus lagi di raudhahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tentang yang ketiga yaitu
keturunan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau senang mencintai keturunan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang beliau sukai dari dunia itu. Jadi tidak seperti kita. Maka ini juga pelajaran buat kita untuk kita senantiasa mengikat hati kita, menambat hati kita kepada sesuatu yang ada kaitannya dengan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, agar hati kita semakin bersih, semakin sofa, semakin suci, dan semakin bersinar dengan kecintaan kita kepada baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam.